Kodi chipani cha mcp chikamati chidakhala kunja kwa boma kwa zaka 31, adapangitsa ndani kuti alowe m'boma mu 2020? Kodi nanga chipani cha mcp chikamanena kuti sichingalole kuti a Chilima atsogolere Tonse Alliance, zidatheka bwanji mu 2020 kuti utm, PP ndi zipani zina zing'onozing'ono zinene kuti mcp ndi imene itsogolere Alliance? Kodi nanga chipani cha mcp chikamanena kuti ichocho sichingalole kutuluka m'boma, akudziwa koma kuti dpp inkachitanso makani ndipo pano ili kunja kwa boma? Amenewa ndi mafunso amene akufunsa mkulu wina amene akufuna kuunikirapo pa nkhani ya kayendedwe ka Tonse Alliance pa ulendo wake opita ku 2025. Ndiye tiyeni timve kuti mkulu ameneyi akuti bwanji pa mafunso atatu amenewa amene akufuna kuchifunsa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox pamene tikumvera mkulu ameneyi amene akufunsa chipani cha Malawi Congress Party mafunso atatu amenewa ndi nkhani zina lero pa Nyasa VoiceBox. Tadzuka bwino, mwadzuka bwanji pa Whispers apa? Ya, nkhani zikakhala zosangalatsa zimatero, nkhani zikakhala zamabodza zimatero, nkhani zikakhala zoti simuzidziwa zimene mufuna, zimene mulankhula, zimatero ndithu. Eya ndithu. IMCP akamanena kuti akhala 25 years ku opposition, ndiye lero ali mboma, adapangitsa kuti alowa mbomamo ndani? Funso loyamba limene. Funso lachiwiri, sangalole kuti Chilima atsogolere Tonse Alliance. Bwanji UTM, PP, AFORD, zipani zina zidalola kuti MCP itsogolere Alliance? Chabwino. Nkhani ina akuti iwo akukana kuti angakhale kunja kwa boma. Okay, DPP tupano ili kunja kwa boma chifukwa cha makaniso, chifukwa chosamva. Kodi UTM, UDF, AFORD, DPP onse aja atakonza mgwirizano umodzi, poti pandale tu palibe ubale otheratu, palibe udani otheratu, atagwirizana chimodzi kuti ayichotse MCP mboma ikhale kunja, iwowo adzamva bwanji? Sadzakhala ali kunja pamenepo? Poti DPP iso inkanena kuti ife kuli sitingachoke, tikhala mboma, tilamula. Lero ali kunja. Ali kunja kuja a DPP akukumva bwa? Ndi a MCP ngati akuti ife sitingalole, takhala 25 years kunja kotsutsa, kunjako amakhala kotsutsa, lero ali mboma chifukwa chiya? Ndiye kuti akhalebe, adzakhalebe ali mboma momwemo, koma atatsogolera Chilimayo, atampatsa mwayi ngati zimenewo adagwirizana, chingadzavute ndi chani? Kapena chimene chingadzaoneka kuti pena pake sipadayenda bwino nchani? Muli mboma momwemo ni mgwirizano wanu uyenda bwinobwino ngati mmene uyendera. Chingadzawawe kwambiri ndi kuti iwo adzapezeke kunja kumene adakhala 25 years ndi kuti apitirize kukhala mboma momwemo, chimene chingaoneke ngati chowawa pamene pancha? Kusaganiza bwino kumeneko, kudzimenya pa mtima kumeneko. Ifetu dziko la Malawi tikufuna dziko la Malawi lidziyenda, koma ngati pali mgwirizano, yendetsani mgwirizanowo kaya. Yendetsani mgwirizano kaya. Akukupherani mwana kodi? Okay, olo Chilima musamuyike pa mpandopo, akhale uko, iye uja achita zake. Ndi adakuwuzani kuti adzabudula mmemo, disaster again. Inu muona ngati Chilima ku MCP sangapange disaster? Anapanga disaster ku DPP tu Chilima, koma ankati DPP ndi system. Mukaitenga DPP bwinobwino, zolakwika zake zonse zimene zidali mkati mwake ndi zimene lero aukamba pa MCP kuti pali zolakwika zambiri, ndiye zili zimene sizingavute kuzipanga disaster. Dzibwana, chinthu chabwinobwino basi ufuna kuthirathiraso dothi, fumbi basi. Asiyireni aChilima ndi aChakwera agwirizane. Masa mgwirizano mudaupereka pakati pa Chilima ndi Chakwera kuti akambirane, auzeni aChakwera ndi aChilima akambiranenso. Chilimatu paja ananena kunena kuti ngati kutakhala zoti sadakhutitsidwa, akadaufuna mpando, tidzakhalanso nyumba yomata, tidzakambirane. Adatero kuti Chilima sadavute, sadayankhula mawu amenewa Chilima, koma akuti kufunika kumalemekeza mgwirizano, ndiye chinthu chofunika kuopsa. Ngati pena sipakuyenda bwino, achakwera ndi achilima apatsani mwayi akakambirana. Ena ife sitifunanso DPP ibwere mbomalo. Ma amenewo ndiye titsimikizire lero, tikuze. Koma mupanga apazi izizo, inu mamembala a MCP mufuna kuti DPP iso ibwerere mboma, ndiye mabwereredwe ake amboma umeneko ndi adzakulizani koopsa, osati masewera. Mudzalira koopsa sizidaoneke chifukwa cha dzibwana. Asiyeni anthu aja akambirani. Achakwera sangakhalenso vice president kutani? Achakwerawo adavala chani? Adali kotsutsa kosa adali vice president wa dziko, ndelero adakhala president. Chovutika, chovuta kuti akakhalenso vice president wa dziko ndicha chingachitika ndicha akhoza kunyenyeka kutha ola. Achilima ngati sangayendetsenso dziko 2025, achakwera adzapitiliza. Vuto lingachitike ndi chani? Koma inu mungolemekeza mgwirizano wa anthu awiri umene anagwirizana, ndi chinthu chofunikatu kwambiri tu chimenechi. Adafika level yotani achakwera yoti sangakhale vice president? Munthu amakhala kotsutsa 20 chakuti yes, chipani chawo cha MCP chimakhala kotsutsa 20 chakuti yes. Chingavute ndi chani kuti achakwera akakhale vice president wa dziko? Kapena final yawo yachakwera moyo wowo wonse basi safunika kudzakhala vice president wa dziko? Kulankhula kwa dzibwana, musamalankhule kwa dzibwana ya anthu. Timalira atu mgwirizano umene kuti utheke. Timadziwa kuti mgwirizano ukangotheka, boma lija litengedwa basi, liyendedwetse, lidziyenda mmene liyendera mucha. Inu mmalo moti zinthu zija zikukonzedwa bwinobwino, zidzikonzedwa ngati mmene zikuyendera, tifuna tionongeso. Ndi chani chimenechi? Amalawi tinabadwa bwanji? Amalawi tidabadwa bwanji? Osapatsa mwayi ene kaja akambirane bwanji? Ife sitingalole. Simungalole, mudali nawo kumgwirizano. Azibusa anali konkuja, mashekha anali konkuja, akuluakulu a chipani cha MCP, akuluakulu a chipani cha UTM anali konkuja, munali maloya azipani muja mmene mujamo, akudziwa zimene zilipo. Sitingalole. Simungalole inuyo kutani? Inu Chilima akhoza kupita ku DPP kuja, ndikuwuzeni zimenezo. Tsono mavoti achilima kuti atenga akaphatikiza ndi mavoti a DPP, DPP chikhoza kukhalanso pa mpando kulamula imeneja. Munthu kuti ukapsa mtima umangoti apa ndiye kuli bwino zithe, awaso achoke ngati mmene adachite ku DPP. Tidzapindula chani? Dziko la Malawi lakhala pa mavuto kobasi. Ma mega farm onse tidalibe, pano ayambika ma mega farm. Pano tayamba kumakonza misewu ya 6 lane m'matawuni mwathu muja. Pano muoneka bwino, olo mulendo kufika naye akhoza kudziwa dziko litsopano latengedwa ndi anthu alukonza. Koma inu zimenezo zikukunyasaniso basi, ufuna kutiyathiyaso doti basi, basi tidzingobwerera mbuyo m'malo mopita kutsogolo. Kuti chani? Teteni tidzilankhula zinthu zina zomanga Malawi, osati kumalankhula zinthu zophwasula Malawi. Ya DPP ibwerenso mboma chifukwa cha inuyo? Ah, inu anthu ovuta bwanji? Mgwirizano msireni Chilima ndi Chakwera, usilaja adzagwirizana eni ake ngati mmene adakumanirana poyamba. Ndiye ndi chinthu chofunika ku Malawi chimenecho. Mwakhala 25 years kotsutsa, ndiye simungalole. Tsono muja mmakhala kotsutsa simungalole, lero muli mboma. Munapezeka mboma chifukwa chani? Masa chifukwa cha mgwirizano. Mufuna nyimbo ija ibwererenso, "Watibera, watibera, watibera, tiwinaso wati." Basi, nyimbo imene ankakamba Uladi Musa ija munkafuna mukuti idzibwereranso imeneja. Ena afetu inkati nyasa imeneja chifukwa tikudziwa ubwino umene udachitika ndi chipani cha MCP cha Dr. H Kamuzu Banda, zimene amapanga ku Malawi. Mmatipati mutu phindu lake mulibe lenilenitu limene likuoneka apapo, ndi pamene padayamba Malawi kumayenda bwino. Bwanji mtundu tifere mtundu? Ena afenso tu ndachewatu, mwinanso ife ndachewa weniweni ife. Koma pena pamene pakuyenda bwino tidzivomereze kuti padzikopo payende bwino, osati kumathirathira duti zinthu zoti zabwinobwino. Bwanji? Ndiye zija amachita anzana alomwe zija zomati boma basi lidzilamula Thyolo, alomwe kokha, tidzilamula Malawi mpaka na dziko lidzati, ndi zimenenso muziyamba lero zimenezo. Sindi amene mwapangisa Chilima ndi Chakwereni kuti adzitayana anthu wake ndinuyo, anthu oyipa khalidwe ko basi.